Диэн этэн бүтэрин кытта аҕата оҕонньор айгыстан туран субу курдук диэн тойуктаах, сити курдук диэн айдааннаах айан суолугар атаарар алгыс тыллаах буола турта үһү. Дьэ дуо дьэ дуо Уолан уол оҕом күн сиригэр төрөн кэлэн буолан уларыйбыт Көрдөр харахпыт дьүккэтэ көтүрдэр тииспит милэтэ тэптэр сүрэхпит чопчута өлөрө баргын Күн сирин көрүөххүттэн, баччыр оҕо эрдэххиттэн, дьылҕа тойон Чыҥыс Хаан ыйааҕын толорон, буор туруу дойдубут бухатыыра буоллуҥ диэммит, дьаҥ-дьаһах таарыйбатын диэн, хатааһын сулуһунан харабыллатан, тоҕус быластаах от саха дьоллоох уй оҥорон, Ахтарайы арчыһыттарынан амтаннаах аһаастатан, аҕыс сиэллээх хамыйаҕынан аһатан, киһи хара гынан улаатыннарбыппыт. Оҕобут барахсан, аҕыс сиринэн арахсыылаах, айдааннаах айан суолун арыйар кэмиҥ кэллэ. 90 сиринэн тосто-тосто көнөр, ытырыыгыт ырдьыгынаабыт, хахай кыыл хаһыытаабыт, иирэр мэнэрик имэҥнирэн туран этиппит, содуомнаах суолун тобулар күнүҥ кэллэ, адьарай биистэригэр атаҕастатар буолаайаҕын. Көрө-бу көрө-бу охто-охтон охтума салахтан самныма Алгыс курдук айанна Орой тускуа тосхойдун Саргы дьалы салалыннан Диэн алҕаан-сылгаан бүтэрин кытта күн күбэй ийэтэ эмээхсин оҕонньорун кэнниттэн оронон тахсан, тоҕус бууттаах чороон иһиккэ өҕүрэмэр оҕус төбөтүн саҕа мөһөкө-мөһөкө арыылаах улаан биэ кымыһын дьалкыһытан аҕалан, чороон айах туппутун хабыр киирсиилээх хабыт тэбэргэн хап-сабар ылан иҥэри далай иһигэр кудулу далай куттаҕар көдьү сүрэх сүүрүгүн курдук көҥү-хаҥы куттан кээстэ. Уонна кыыс кылаарытта барахсан субу курдук диэн алгыс тыллаах, ырыалаах-тойуктаах буола турбута үһү. Дьэ. Хатан маанылаан харбабыккын хайа тутар топпоккун тура тардар Хатарылаах тимир курдук хатан иҥирдээх сырдык ыраас сэбэрэлээх уол оҕо буулаҕа буойун көрбүтэрэ бары ордугургу саныыр Күүстээххэ көрүҥнээх быһыйга быданнаах ууран хайтан ордуктара киһи киэнэ киинэҕэ саха киэнэ саарына буола үүнэн үрдэн таҕыстыҥ. Буутуҥ этэ муҥутаан Сиһиҥ этэ ситэн, хара хааны халыйа сүүрбүт алдьархайдаах амырыыннаах аллараа дойду ааттыгын арыйан айаннаары тураҕын. Аан ийэ дойдугуттан арахсар аламай күнүҥ аҥаарыйда. Аан ийэ дойдугуттан сарыал сырдык күн таҥнар сатыылаан тахсар саргылаах сайылыккыттан кылыйа оонньообут кырдалгыттан Сырса оонньообут сайылыккыттан, куоталаһа оонньообут ходуһаҕыттан арахсан, айдааннаах ааттыга арыйар күннэ. Аҕыс суол ааттаахтарыгар айыҥ дьонуҥ ааттарын түһэримэ, тоҕус кулукулаах торҕон айан урдустарыгар дьоҥҥун-сэргэҕин атаҕастатыма. Инниҥ ибирэ суох, кэнниҥ кэбирэ суох буоллун. Көрбүтүм эрэ көмүс чыычааҕым. Хабыр кирсиилээх хабыт тэбэргэн ийэлээх аҕатын кууһан ылаттаан сылайыахтарыгар дылы сыллаата, уоскуйуохтарыгар дылы убураата. Ити турдахтарына илин халлаан аллараа дьырбыыта арыллан нэлэйдэ. Итини кытта итии салгын илгийдэ, орто дойду улуу удаҕана үөһэ үрдүк халлаан үөмэр өрөһөтүттэн кыталык көтөр курдук кылбаара көтөн кэлэн айыы оҕото барахсан иннигэр тоҕус томторҕонноох дүҥүрүн кутуу көмүс ойуулаах дирбиэн көмүс киэргэллээх дьөһөгөй оҕото барахсан уу долгун кутуругуттан оҥоһуллубут маҥан дэйбииринэн куһаҕан сыт сыстыбатын, ыарыы-сүтүү ыксаласпатын диэн эргийэ хаама сылдьан этин-хаанын илбийдэ уонна Мин диэтэх орто дойду даҕаны иэхэлимэ куо эдьиийдээтэрэ дьиэйиҥ. Оҕом барахсаҥҥа айдааннаах айан суолун арыйа тардар кэмҥэр алгыс тылын этэр күнүм аҥааттан кэллэ Дии-дии дом-дом туойбута тоҕой силэйиэнинэн дуораһыйа иһилиннэ. Киэргэлэ симэҕэ күөгэйэр тахсар күн уотугар күлүмүрдүү оонньоото. Бастар бараммат баайдаах, тохтон хороммот дьоллоох, Аллаах ат бадыраанныыр араҕас далбардаах киэҥ нэлэмэн иэннээх ийэ сириҥ барахсаҥҥа унаар-мунаар урсуннаах орто туруу дойдугар айыыҥ дьоно барахсаттарга алдьархайынан ааҥнаабыт абааһы аймаҕыттан күөҥүнэн көмүскээ 44 түллэр түктүөлээх төрөөбүт дойдугун түөскүнэн көмүскээ. Сииктээх халлааҥҥа сиэлбэттэрин, хаһыҥнаах халлааҥҥа хаампаттарын курдук оҥор. Саастаахтаргын самнар, өстөөхтөргүн өһөр, этэҥҥэ сылдьан эргилин. Кылаан куо балтыгын күнүм сирин көрдөр. Дьэ Балатыгын күнүн сирин көрдөр түөр саханы төрөттөн үс саханы үөскэттин Ала баран дьиэлэннин алуоту отунун алатан сэргэни астына оҕобут барахсан тэбэҥ үрдүгэр диэри Тэлэкэҥ түстэниэн санныҥ баайа тыгар дылы саргыҥ салалын тойон түөскэр дылы дьолуҥ Тосхойдуо Диэн иэгэлимэ удаҕан барахсан алҕаан дьалыһытан, туойан доллоһута-доллоһута, дом-дом охсо-охсо илин халлаан эҥэрин диэки элээрэ көтө турда. Хабыр кирсиилээх хабыт тэбэргэн ийэ сирин эргийэ көрөн туран үс төгүл сүгүрүс гынна үс өргөстөөх көнтөһүн тойон бомуо сэргэтиттэн өһүлэ тарта да иэҕиилээх иҥэһэтиттэн тирэнэн миинэр миҥэтигэр көлүнэр көлөтүгэр харалдьыктан көппүт харалаабыт улар курдук килбиэ көмүс ыҥыырыгар хап гына олоро түстэ да атааннаах мөҥүннээх арҕаа аартык дүлэй-далай иэнин диэки салайа тутан кээстэ. Дьөһөгөй оҕото барахсан айдааннаах айаҥҥа турбутун билэн, тартаҕар таныытын дьантаччы туттан тыбыыран дьырылаппыта, үс күн өрөктөр үөмэр үрдүлэринэн ой дуораана буолан хос-хос хоһуойдаһа иһиллэн сатарыы тарҕаата. Түөрт түөрэм туйаҕынан түөрүтэ тирэммитэ, бадарааннаах аппа буолан балтараа күннүк сиртэн баллыргыыра иһиллэ хаалла. Очуос хайаларын оройдорун ойута тэбэн ааспыта куунан оҕус саҕа таастар куугунуу көттүлэр. Киэбин киэлитин ылынан сиэлэн хааман сигилдьиттилэр, сэллиэтэ холоруга сир сибиириэнинэн икки атахтаах иннинэн сыҕарыйбат аан татаҕа айдаана буолла. Улуу өрүстэр күөллэр дириҥ далайдарыттан убаҕас уулара кытыы диэки ыгыллан-ыһыллан таҕыстылар. Орто дойду дьонноро одуулаан көрөн туран Кулан Дьөһөгөй айыыһыттара төгүрүк түөлбэ саҕа бүтэй туйахтааҕы Өркөн чуор кулгаахтааҕы, уоттаах уһуктаах харахтааҕы, сыыйыы сыспай сиэллээҕи, улаан ньуурдааҕы Оҕобут барахсаҥҥа анаан-минээн миинэр миҥэ, көлүнэр көлө гыннын диэн, өлүүлээн чаастаан анаабыт да эбиттэр. Диэн айыы дьонноро астыммыт быһыынан ибир-сабыр кэпсэтэ хааллылар. Күннүк сиртэн көҕөрөн көстөр күндэбэтин күн ортото күлүмнэтэн ааста. Аргыр силик сыттаах, аргыардаах салгыннаах, кытыытыгар кыталык кыылым кыҥкыначчыллаабыт тумулугар туруйа көтөрүм чугдаара туойбут килбиэннээх киэҥ алаастарын сыһыыларын сыыттаран ааста. Айанныырга астык, сылдьарга сыыдам буоллун диэн көҕөрө мэндээрэн көстөр үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өрүһүспүт курдук өрө көтүтэн таҕыста. Тоҕус хаттыгастаах дьолуо маҥан халлаан диэки дьулугуратан истэ. Сааллар чаҕылхан сайсыырданан, сүллэр этиҥ лүһүгүрээн, сындыыс курдук сыыйыллан, холлоҕос уотунуу субуруйан, кулгааҕын тыаһа Булдугар түһэн эрэр кыырт көтөр курдук куугунаан иһилиннэ. Ити курдук өр да, өтөр да айаннаабытын билбэтэ. Кыһыныгар тиийбит кырыа дьаҥха буолбут саппаҕырбыт халлаан самыырынан хаарынан сабытыл биирдэ. Саас кэллэҕэ дии санаабыта, өксүөннээх күннэр көхсүгэр билиннилэр, хаһыҥнаах түүннэр хаарыйталыыр буоллулар. Кырыалаах сарсыардалары кыһайталаан аастылар. Ити курдук туохха да тохтообокко айаннаан аарыгыран иһэн Дьөһөгөй оҕото барахсан дьөрбөс гына түстэ. Хабыр кирсиэлээх хабыт тэбэргэн анды көтөрүм хабаҕын сыатын халыччы уурбут курдук арылы киэҥ халлаан алын тэллэҕин диэки аҥаарыйан көөртө. Кыталык кыыл кыҥкыначчыллыыллыы кыырай халлаан кырсынан кырылыы көтөн сылдьан саманнык диэн саҥалаах ити курдук диэн иһитиннэриилээх буола сырытта. Аргыардаах айаннаах, холорук курдук холуон сырыылаах, сындыыс курдук сыыдам сырыылаах айыы оҕото. Сиэгин элэгэй аартыгы силэйэ тэптэрэн иһэҕин да, иннигэр туох ханнык көһүтэрин тугу билиэҥ баарай? Арҕаа халлаан нүһэр үөдэнин түгэҕэр олохтоох, адалҕа буурай бухатыыр, сотору кэминэн күтүөт буолабын диэн иэдээни таһаараары иэрийэ үөрэр, хаан таһаараары хабырҕатынан күлэр, халыҥ аймахтарын таһааран алдьархайы ааҥнатаары иэдээн оҥороору сылдьар. Күммүт сирин көмүскүөх, аан дойдубутун араҥаччылыах, эккин курдук эрэнэр киһибит Эн эрэ бааргын. Кытаат, ыгылый, тиэтэй. Диэн эргийэ көтө сылдьан кыталык кыыр барахсан Үөһэ үрдүк халлаантан аһыныгас аан дойдуҥ дьонноро өлөр күнэ үтүрүйдэҕинэ, хаалар күнэ хабырыйдаҕына, маны иһигэр истин, таһыгар аҕыныахтаннын диэн ыыппыттара. Диэн баран көмүстүү күлүмнээбит күннүү күндээрбит көмүс сымыыты ыһыктан кээспитин хабыр киирсиилээх хабыт тэбэргэн сыыһа туттуох, халты харбыах киһи буолуо баара дуо? Хап гынан харбаан ылан хаппар куҥун харыс курдук хайа быһан кичэллээх соҕустук кистэнэн кээстэ. Кыталык кыыл икки төгүл эргийэн, үс төгүл сүгүрүйэн баран, тус илин сайыҥҥы күн тахсыытын диэки кынатын тыаһа кыыгыныы көтө турда. Хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн. Айыытын сиригэр айаннаата, күнүн сиригэр көттө. Диэн оҕуруо саҕа буолуор дылы адыылаан хаалла. Күндү санаалаах күнүн сирин дьоннорун, амарах санаалаах аймах билэ дьоннорун санаан ахтан кэлэн, сүрэҕэ долгуйда, амарах санаата аймаһыйан ааста. Күдээннээх кутуруктаах, күдэн кугас атын икки саатыгын диэки салайа тутан кээстэ. Дьөһөгөй оҕото өлүү хаан ааттык диэки сындыыстыы сыыйыллан кустуктуу субуллан, хаардаах халыҥ былыттары күүстээх-уохтаах күөнүнэн көҥүтэ солоон, толонноох былыттары тоҕута көтүтэлээн, саппахтаах халлаан хараарар дьирбиитин диэки, үргэл сулус диэки өрө көтүппүт омунугар көстүбэт биистэрин дойдуларын дьөллөр түгэҕин уһугуттан атахтарын тыаһа аргырданан иһилиннэ. Толонноох, толбурахтаах былыттары тоҕо көтүттэн ааспыттара уолан киһи уолугун үүтүгэр дылы саппахтаах самыыр саба түстэ. Түөрт сүллэр этиҥ былыттарын үөрүтэ тэбэн кээспиттэрэ, сааллар чаҕылҕан таҥнары сапсыйан түһэн, ол дойду дьонун урааларын үүтүнэн ыыр-дьаар сыттаах ыыспаларын дуомун уотунан уматта. Кыымынан түһэн барда. Сиргэмтэх киһи силэ сиргэ тиийбэккэ симэлийдэ. Хабыр киирсиилээх хабыт тэбэргэн, айдааннаахтык айаннаан сатабаһын тардан, иһэбин диэн санаата суох ол-бу диэки одуулаһа иһэн, үөһэ үрдүк халлаан өрөһөтүн хайа тыыран, дүҥүр тыаһа дүгүнээн былаайах тыаһа быдыгыраан, кыыһаан тыаһа кылыгыраан чугаһаан кэлтин көрө түспүтэ. Аллан суола хайыһардаах, үргэл сулус көлөлөөх, аан дойду аарыма кырдьаҕаһа, орто дойду улуу ойууна, Дабдака кырдьаҕас муус дьаҥха буолан, чоҥкуйан кырыаран төрөөбүт дойдутугар төннөн иһэр эбит. Хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн, тоҥ былыты тобугар дылы тоҕута тирэннэрэн, ириэнэх былыты иэччэҕэр дылытын илдьи тирэннэрэн хорус гынан тохтуу түстэ. Ытык кырдьаҕас ыксатыгар кэлэн, түөрт бараак хара күлүгэр үҥэн-сүктэн көрдөһө турда. 88 ааһар албастаах, 99 куотар кубулҕаттаах, өлүнньүк таҥаһа өлбүкэлээх, кыыс дьахтар кытарар хаана утахтаах, хара санаалаах абааһы аймаҕа, көстүбэт түөкүттэр, аймах уруу буолаарылар, айдаан бөҕөнү аарыгырдар, төлкөлөөх түөрэхпитин түҥнэрэр, иитэр сүөһүбүт күрүөлэммэт, олохпутун салгыыр төлкөбүтүн түстүүр буоллулар. Орто дойдум олоҕун көмүскүүргэ одун хаантан оҥоһуллан, ытык хаантан ыйаахтанан, үөһээттэн ыйыллан, үрдүктэн айыллан, охтубат оҥоһууланан төлкөлөнөн түспүтүм. Аан дойдубун араҥаччылыы, көстүбэт күүстээҕин кытары күөн көрсө күрэс былдьаһа айаннаан иһэбин. Тойон убайым, тоҕус дойду домньута, аҕыс дойду алгысчыта буоллаҕыҥ. Хоммут уоскун хоҥнорон көр, өрөөбүт уоскун өһүлэн, айдааннаах мөһүөннээх айаным суолугар туох туора турарын дьаргыл таас былаайаххынан дьалбыйан эппэккин ээ диэн көрдөһө ааттаһа турда. Аан дойду аарыма кырдьаҕаһа орто дойду улуу ойууна аргыардаах арҕаа халлаан алын тэллэҕин диэки уоттаах чолбон курдук хараҕынан хааннааҕынан көрдө, көхсүн этиттэ, аат санаам тутунна, уулаах былыкка ортотугар дылы быһар быһаҕаһа быган туран дабдака кырдьаҕас Күн сирин көҥүлүн иһин кэрэ кэскил кэнтиккэ оҕустарбатын туһугар туруулаһан көмүскүү айаннаан иһэр айыым оҕотугар көрүүлэммэт буолуом дуо? Дом ини дом! Дьээрэ, иннибинэн сирдээччилэрим, ойоҕоспут тамманааччыларым, кэннииттэн батыһааччыларым үмүөрүһэн мунньустан үөрдүһэн кэлиҥ! Көрүүлэнэр күммүт көбөн күөрэйэн кэллэ. Хара суор доҕорум халаахтыы кытан кэлэн ханыылаһан көр. Кырбый көтөрүм кэлэн кыттыһа оҕус. Саҥарар саҥам саталаннын, туойар дойугум дорҕоонноннун. Дом эрэ дом. Дьээрэ, күн сирин күүстээҕэ, аан дойду аарма бухатыыра, мин киһи эҥсилгэннээх тылым этэр хоһоонун икки чуор кулгааххынан истэн тур эрэ. Айдааннаах айаным суолун аҥаартан көрүүм. 200 аартыккын этэҥҥэ аахыаҥ, төрдүс аартыккар тиийигэр хоруо буолбут хоҥкуйа куурбут мастаах, торолуйбатах оттоох мастаах дойдуга тиийигэр хаҥас диэки халдьоҕустук хабарханы быспыт курдук хара хаан сүүрүннээх ааттык аллараа дойду диэки таҥнары санньылыйан түһүө. Ону оломун булаҥҥын ойдорон уунан истэххинэ, дьахтар киэнэ талыылара, кыыс киэнэ кылааннаахтара иннигэр-кэннигэр илиҥкэй буолуохтара. Амталлаах аһынан айах туохтара, сыалаах аһынан сыҥалыахтара. Улаан диэ кымыһынан утахтан диэхтэрэ, кэргэн ыл диэн кэпсэтэ сатыахтара, ойох ыл диэн сырайгыттан сыллыахтара. Уоскуттан убуруохтара, санныгар ыйаастыахтара, күөскэр көтөхтөрүөхтэрэ. Оннору кыһаллар буолаайаҕын. Айан киһитэ аралдьыйбакка айанныы тураар. Дом эрэ дом. Алтыс аартыгыҥ аҥааттан көстүүтэ айдааннаах моһуоллаах арҕах халлаан аанын анныгар аатыран аарыгыран олорор адалха буурай бухатыыр убайдаатар убайа Арсан Буурай бухатыыр ол дойдуга олоруоҕуттан аан дойду айыллыаҕыттан көстүбэт бииһи үөскүөҕүттэн үөһээ өттүнэн үрүҥ чыычааҕы аһарга түппэккэ аллараа өттүнэн сур күүдээҕи аһарпакка орто дойду үтүө дьоннорун уҥуохтарын урусхаллаабыт ааттык харабыла буолан уотунан уһуура сытар уот кыыл таныылаах алтан дьаһахсытынан амаан-дьамаан айаҕын аппаҥнатан түөрт сиринэн салаалаах моойдоох баатоҕус сирин токуруйан боскуйа от саҕа буолан үллэн-боллон сытара буолуо. Дом ини дом! Ол дойду барбатах балык миинин курдук барык-сырык дойдута. Күн айа күлүгүрэн киириитэ тоҥ күөс быстыҥа нуктаан ылааччы. Ол бириэмэҕэ тоҥ күөҥҥүнэн тоҕо устаран тиийэҥҥин уһугуннарбакка өлөрдөххүнэ аатыҥ алдьаныа, эриэн ыт элэгэр түөрт ыт күлүүтүгэр барыаҥ. Кыргыска туттар кыырыктааххын чаалгынан ахсыс ойоҕоһун ардынан уһуктарын курдук курдары түһэн көрөр. Эр бэрдэ элүүтүөтэ буолларгын, ону таба тайанан сири сэттэ бэчээтинэй гына батары түһэр. Хамнаабат буолуордары хам баттаар, буолоҕо уйаныҥ хатаныҥ биллиэ. Арсан Буурай аҕыстаах атыыр оҕус курдук үҥкүрүйүө, күөлэһийиэ, инчэҕэй эттээх иэдэ кэлэҥниэр дылы хахайда хаһыытыга уотунан уһуура төлөнүнэн үрүө. Сыыһа-халты тутуннаххына бэйэҕиттэн бэйэҥ кэмсинэр. Мөлтөн өһүллэн биэрдэххинэ бэйэҕин мэҥиэстиэ. Ортаан ийэ дойду очурга устарыа, иэдээҥҥэ түбэһиэ. Мин эттим, эн иһиттиҥ. Толоруута иэнэ. Кэлэр суолуҥ кэбирэ суох буоллун, айанныыр суолгар алдьархай ааҥнаабатын. Этэҥҥэ сылдьан ийэ сиргэр эргиллэн кэлээр. Көрсөр үтүө күн күөрэйэн тахсыар дылы. Диэн баран Орто дойду улуу ойууна, аан дойду аарыма кырдьаҕаһа халлаан суола хайыһарын кэтэн үргэл сулус көлөтүгэр олорон кыыһаана кылыгыраан дүрбүн этиҥ тыаһын курдук дүҥүрэ дүгүнээн орто дойдутун диэки аа-дьуо айанныы турда. Хабыр киирсиилээх хабыт тэбэргэн айанын салҕаан, улаҕатын билбэккэ айаннатан, көнчөх кус курдук көтүтэн, унаарыппытыгар күдэн-таһаан көттө, уулаах былыттары улаҕатынан үөмэн тиийбэт, үрдүк былыттары үөһээ саҕаларынан сүүллэр этиҥнэри үмүрү тарпыта аллараа дойдулары таҥнары дьааһыйдылар. Сэттэ силлиэлээх холорук сири-дойдуну сиксигиттэн үөрдэх курдук тоҕо тиийэн таһаарда. Сата ыллаата, сатанах салгыҥҥа оонньоото. Көстүбэт бииһин дойдута улаҕатыттан күллэҥнээтэ, уһугуттан хамсаата, анныттан айгыраата. Аргырдаах ахсым айантан тулуйбакка өлүү биистэрэ ыыр-дьаар сыттаах дьиэлэрин алтан дьаарын курдук сыттаах ааннарын аспакка сытар сирдэрин анныгар сыылан хайдаһан киирдилэр, муннуктарын буллулар, маҥан анныгар кэлии үүтүгэр киирэ сатаатылар. Өлөөрү өктөҥнөөтүлэр, тыыннара быстаары тыыллаҥнастылар, туох ааттаах сорбутугар содуом турда диэн ыксаан, ытаспыт омуннарыгар соҕотох харахтара ойбонуутун курдук оҥойо уолла, көмүскэлэрин уҥуоҕа көҥдөйөрө хаалла. Айыы оҕото иҥнибэккэ туттубакка өрө мэҥитэн истэҕинэ хоту холуруктаах халлаан илбистээх эҥэриттэн иирээннээх түгэҕин диэкиттэн ый-хай ырыа аам-саамайдаан ырыа диэҕи ырыаттан атын, кутуруу диэҕи кутурууттан атын. Хоһооно тойуга биллибэт хобо чуораан аргыстаах, тыһы тыймыыт тыыннаах, аҥаарыйар ааттааҕа аатырбыт удаҕана кыыс ытыл бообургу, соҕотох эмиийин дуомун таллар тараһатын килэҥниир киинин түүлээх түгэҕин маанымсыйдаҕым буолан онон-манан элэҥ-сэлэҥ толугуругар тохтообут торбуйах тириитинэн илбириттэ сылдьар илдьиркэй таҥаһынан сабан үчүгэйимсийдэҕим буолан быһыытаһа быакайан дьүһүн-бодо сылбыйан уоһун дуома толлойон сирэйин дуома сириттэн моонньун күөкэтэн айыы оҕотун иннигэр биил баттанан биэкэлдьийдэ өттүк баттанан өкчөҥнөөтө сирэйэ-хараҕа сыллаҥнаата сыыҥа сыраана сынньылыйда Кээрэҕиэн кээрбэккини кыыс аҕа кылаан бэрдэ дьахтары киэнэ таалыыта этэн тыынан саҥаран иҥэрэн эрэбин эрэбин Айыы сирин аҥарыйар аттаҕа артадай дуудулаҕа кистэҕэ ыйдаҥалаха алланың ыпсылҕаның түгэҕиттэн Уксуон тыҥаан титэйэн сарайан хаһыннаах халлааның арыллар тикэҕиттэн оройор ортотуттан килбэйэр киниттэн күтүрэн сарайан атыраан арыгыран айаннаан иһэҕин айаннаан иһэҕин Дьэбиннээх, эркиннээх, түүнүктээх, тигэхтээх, уучаҥха мунньуктээх, этэн дьаара сүттээх, айдааннаах, аанньаах, улуу уораҕайыгар тиийэммин, уоруйаҕын түтэн, уодьуганнаан дэлитэн, айыытын харатын этитэн, хара хаанын кэһиэм, сыбай хаанын тоҕуом, эһэхтээх бэлэнээх хаанын тоҕо сүүрдүөм диэҥин, онус хонноох халлааныҥ арҕаа таһаатыттан Кэлэн баран буолаар, айаннаан иһээхтиирин буолуоҥ дуо? Тилэҕиэн, айаннаан иһэр айаныҥ ааттыга тоҕойдоруҥ аайытын торҕон бөрөлөр тоһуурдаах, буомнарын аайы үстүү бэстээх өксүгү кыыллар көһүтэллэр, көһүтэллэр. Уотунан уһуура сүтэр дөлүгүннээх уот күтүлү байҕалаҕата буолан айыллыбыт уот нэҥиэйтэйэҕэтиттэн өрөрө түһэрэн этээрэн өрөгөйбүн үрдэтиэм кылаан кыа балтыбыт булучаан талаан ыламмыт күнүн сирин көрдөрүөм аал уоту тыннарыам аан дайттан таталыччатыам диэн иэхтиигин дуо кураанах тэбэ хоҥный дойокоор саргы түбэһээри сурунаҥҥын буолуо Хаталахтаах тылы арайгынан иһит эрэ. Хата миигин кэргэн кэпсээн оҕонньуоҕалы дьэнэрдиэхпүтэн айыы дьонньун аймахтаһыахпыт күн сиригэр көҥүл үөскээбит уот сыыр буулаҕа бэртэригэр кэргэн тахсан олохпут будунуохпут олуһун баҕарар этим ээ Түччэҕэр кыргыттарданыахпыт, оччоҕор уол оҕолонуохпут, тоостарын уҥуоҕа хоппут сыгынньах курдук хараара үллүбүт хара маҥаас ынахтарданыахпын баҕарабын этим ээ. Дии-дии түүлээх түгэҕин тыыр тартарбанна эттээх сирин имэриннэ. Санаатын барытын эппит киһи быһыытынан элээр-мэлээр көрдө, уодьас-иэдьэс хамсанна. Онуоха туран хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн кыыһырбытын омунугар ыһыыта талаан ылла, абарбытын абатыгар үҥүү батас биитини ытыр батары көрүөлээтэ. Харахтара хардарыта сүүрэлээтэ, өттүгүн былчыҥнара өрүтэ түллэҥнээтилэр, иэнин иҥиирэ эриллэ-эриллэ чикчигинээтэ, киил мас курдук кэдэриҥнээтэ, хатыҥ мас курдук ханарыҥнаата, быһыыта уларыйда таһаата алдьанна.